Ya, selamat malam peternak milenial. Ya, setiap saya bikin video ini saya selalu matikan ya, karena takut nanti copyright atau gimana. Meskipun YouTube ini belum bisa dimonet ya, masih YouTube baru. Ya, kalau ada yang minta spill ini soundnya ini sound speaker aktif ya dulunya, tapi ini udah nggak bisa. Mesinnya ini udah nggak bisa, tinggal speakernya doang. Kemudian saya belikan ampli dari Shopee. Amplinya seperti ini ya, ini radio ya, ini lumayan ya, bagus ini. Ini amplinya cuma berapa ya, 100 ribuan kalau nggak salah. Suaranya lumayan, masih bagus. Tapi ya ini radio karena nyala 24 jam ya, seperti itu ya. Terus lanjutannya ikutin terus peternak milenial.